bryderon y gallai tirlithriad arall daro ardal Ystalyfera. Pe bydd y gallai cannoedd yn rhagor o bobl orfod gadael i cartrefi. I adael hwn, mae'n mynd i bod yn galed a fi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. A na beth sy'n cael bob beth, y dyfodol. Beth ni'n mynd i wneud? The Welsh Government has set out plans to and change the way... ..ffrau dros bod treiad rhaglen Newsnight o'r Gymraeg galw ar y golygydd i ymddiswyddo ar ôl i'w lythyr greusyndod. Mae'n fi hefiad pitrw a dienaid arall da ni wedi cael yn y llythyr yma. Ac chydig bach yn, wel, ddim chydig bach yn nawddodd yn ei ffordd. Mae Stadiwm Swaleg dan i sang heno, ond mor ganog trwyddo i rowndiau terfynol y gystadleuaeth i gen pelawd ar ôl chwalu Sir Gaerdydd. Ac yma, nafer honddi, nifer o Zulus wedi dod o Dde Africa i gofhau buddugoliaeth dros fyddin Prydain nôl yn oes Victoria. Ie, fa ffamil yma'n gysw cwmbwla na pangoba cwrn. Gwrdwa, esandlwan, awa cwmbwn wa pela angoch wa labu. Mae'n bosib y bydd rhaid i gannoedd yn rhagor o bobl yng Nghymtawe a dal i tai oherwydd pryderon am dirlithriadau. Yn ôl cyngor Castellnedd Port Talbot, mi allai gostio miliynau bunnau i ddelio'r broblem. Ac maen nhw wedi gofyn i Lywodraeth Cymru am gymorth ariannol. Bythefnos yn ôl bu'n rhaid i 20 o bobl adael i cartrefi ar heol cyfyng yn Ystalyfera, gan fod y tir uwchlaw mor ansefydlog. Adroddiad Rhys Williams. Bythefnos ar ôl iddi hi a'i theulu gael gorchymyn i adael ei chartref yn syth, mae Morgan Bendl sy'n bydur ar hugen oed yn dod nôl i heol cyfyng sawl gwaith bob dydd i ofalu am ei chŵn. Er nad yw'r tîn ddiogel, dyw'r cyngor heb ddod o hyd i letu parhaol i'r cŵn na'r teulu. Dwi wedi bod yn aros mewn tua 3 neu 4 tŷ gwahanol gyda teulu a ffrindiau, ond mae mam a brawd a chwerien gyda fi wedi byw mewn bed and breakfast, a maen nhw mynd i fyw yna o leia wythnos i bythefnos arall. Y brawd arall fi wedi mynd i symud mewn gyda'i dad, neu gyda dad ni, a mae fe, dwi ni heb weld e ers mae hwn i gyd i digwydd sydd yn siom. Ni heb fod fel uned teulu ers dros bythefnos nawr. Dim rhyw lawer wedi newid yn y sefyllfa. Mae hynna'n rili really galed i chi fel teulu, oedd y 5 ohonych chi'n byw yma, a nawr chi ar wahân. Ydy, ie, mae fy'n effernol o galed. Trwy'n ni'n gweld eisiau'n gilydd, a achos y straen, ges i, o'n i'n sal nawr dros y pethefnos, a dros y cwpl o ddyddiau diwetha, dim ond nawr fi wedi dechrau gwella. Mae mam jyst yn torri calon trwmser, fi'n torri calon trwmser. Bellach, mae'n bosib y bydd rhaid i gannoedd o bobl adael eu cartrefi, gyda chynlyniad archwiliad arbenigol yn cael ei gyhoeddi yr wythnos nesaf. Dristwch yw dim y gair. Fi wedi codi teulu fe fan hyn. Mae hanes ni yn y tŷ hyn, un o hapusrwydd. A i adael hwn, mae'n mynd i bod yn galed, a fi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. A na beth sy'n cael bob beth, y dyfodol. Beth ni'n mynd i wneud? Bydd y pobl y Morgais a ddim yn becso, bydd nhw'n mynd yn arian nhw, a bydd ni'n gorfod talu fe, a cael rhywle arall i byw. Mae'r ardal yma yn hen y gyfarwydd a thirlithiadau. Mae 45 o ddigwyddiadau wedi eu cofnodi yma ers diwedd y 19fed ganrif, ond mae rhain gan amla wedi bod yn ystod y gaeaf ar ôl glaw trwm dros gyfnodau hir. Ond mae'r sefyllfa wedi newid. Mae yna 4 tirlithiad wedi digwydd yn ystod y flwyddyn ddiwethaf, gyda'r diweddaraf ym mis Mehefin. Erbyn hyn, mae cyngor Castellnedd Port Talbot wedi cyfaddef na allan nhw sefydlogi'r tir y tu ôl i'r tai yma ar heol cyfyng. Mae'r cyngor yn credu y bydd hi'n costio miliynau i'w dymchwel ac i dal i iawndal i'r perchnogion. Neithiwr, mi oedd yna gyfarfod gyhoeddus gyda nifer yn cael cyfle i leisio'i barn. Yn cofio'r un cynta o'n i tua 7 mlynedd oed a dath y tirlithriad lawr Tillamount fel o'n i gael y fel ban teg. O'n i'n digwydd byw ar heol yr Eglwys ar y pryd, a fi'n cofio clywed y sŵn. Fi wedi bod yn un o gyd, a mae'n bod 5 blansaid wedi bod tu ôl i fi, tu flan i fi, popeth.
Ond swmo fi symud o'r tŷ. Chi dal yn byw yn yr ardal? Fi'n dal dil yn yr un tŷ, a mae ffydd dy fi yna fe, na gwy'n mynd o'na. Hyd yn dros mor cyngor yn gweud mae yna beryg eich bywydau? Mae'n wedi gofyn i ni dwylu dair gwaith i fynd. O na. Mae rhai hefyd yn galw am gymorth ariannol gan Lywodraeth Cymru. Dwi'n credu fod na gyfeifoldeb y Llywodraeth Cymru hefyd yn ogystal â'r awdurdod lleol. Dwi'n gwneud cwni llewis o'r awdurdod lleol neu'n gwneud esgusion. O'n i'n gwybod bod yn oedden bryn a pa mae na rhyw fath o'r gyfwng yn hyn yn digwydd. Bydd rhaid wneud siŵr bod Llywodraeth Cymru hefyd yn chwarae'r rhan neu mwyn cyfnogi'r teuluodd sy'n cael ei effeithio. Hyd yma, dyw Llywodraeth Cymru heb ymateb. Wrth i drigolion aros am atebion, mae'r dyfodol yn parhau i fod yn ansicr i reini sy'n byw yng Nghysgod y Mynydd yn Heol Cyfyng ac Ystalyfera. Rhys Williams.